Witam pięknie. Wyrządzę wam dzisiaj o świętym Michole, a o Perunie. Dycki jak było świętego Michoła w kalendarzu, to ludzie, a i na cieszyńskiej ziemi wiedzieli, że coś ich się kończy, a coś ich się zaczyna. W ten dzień pogoniaczom, haśnikom, a czuchajom się kończyła służba. Dziewki, co służyły u bogatych siedloków, też szły na zimę do chałupy. Na odchodne dostawali anielski śniadani, albo go nie dostali wobec. Tuż się prawiło święty Michał swaczynę przekichał. Hańdowni było tak, że chudobni chałupnicy, co mieli iny kąsek pola, a więcej dziecek, posyłali te najstarsze na służbę. Na zimę musieli jakosik się wszyscy wyżywić, tuż biedy było w ponikierych familiach fest. Na świętego Michoła to był ostatni dzień, kiedy gazdowie sioli obili. Prawiło się, że jak ten dzień nie ciepły, to aspoň zorka nie zmarzną w ziemi, a jak ku temu zahuczało z nieba, to było jeszcze lepsze. W całych Karpatach, a i w naszych Beskidach, baczowie kończyli paść swoje owce na gruniach. Bacza jak zgasił fajer, co się polił przez większą część czasu, to robił nad nim znak krzyża. Musiał jeszcze i sałasz zawrzyć, a naryktować na zimę, co by mógł do niego zaś przyjść spadki na jor. Jak baczowie przyszli do dziedziny, to dawali dzieckom, a babom redykołki. Małe syrki podobne do zwierząt, a gazdów, od których mieli owce. Częstowali gorzołką. Pasterze mogli od Michoła już paść bydło na rozpuszczkę, bo z gruntów było wszystko poskludzane. Tuż krowy nie mogły żadnej szkody już zrobić. Prawiło się, że po Michale możesz paść, a i na powale. Na świętego Michoła siedlocy między sobą pisali nowe umowy na najem gruntów, a miec, a targali te stare. Kto komu był dłużny jakiś grejcary, to mu musiał chnet wrócić. Kiejsi hańdowni siedlocy, a gazdowie byli radzi, jak na świętego Michoła zahuczało z nieba. Ludzie wierzyli, że był patronem pierunów, a poradził i zrobić szuderę. Dawno temu, jak jeszcze Słowianie żykali do swoich bogów, to jeden z nich poradził pierunami walić. To był Perun. Wierzyli, że bez mala błyskawicą powiązał łańcuchami diabła. Jak przyszło chrześcijaństwo, to ludzie zaczęli żykać do Michoła, do świętego Michoła, bo był ganz podobny do Peruna. Hańdowni się wierzyło, że złe dusze nie umierają, a zabić ich poradzi iny błyskawica. Tuż dawali obrazki, a figurki Michoła przed wieże do chałup, a przed kościoły.